hasil pemasangan bubuk depan kapal nih. Di binuangan bubunya nih. Beronang ukuran. Masih kilo ini, Pak. Enggak, 7 nih yang begini. 1 kilo 78. Lumayan. Ada 5 kilo, 6 kilo. Buntal hasil bubu depan. Oh iya, hari rupanya. Makanya dari kemarin saya bilang pasang bubu di sini lumayan. Berarti nanti kalau ada sisa makanan buang di sini aja.